supaya jadi nanan. Oke. Kita bikin layangan apa ini, Dek? Yung. Burung apa? Yung atu. Burung hantu. Ya. Let's go. Dong. Yung atunya. Pagi dikit ya ada mau dari. Oke, sekarang Bapak mau pasang-pasang dulu, oke? Ini layangan burung hantunya udah jadi. Sekarang kita mau tukup, Dek. Mau ditukup sekarang burung hantunya. Oke. Ayo. Ada kupu-kupu kecil di situ. Wah, kupu-kupu kecilnya bawa ayam ya? Kok bawa? Namanya turun kupu kecilnya. Nggak boleh dong. Nanti mati ayamnya. Masukin kandangnya tuh, masukin kandang tuh. Masukin kandang ayamnya, Gyan. Masukin kandang dong. Ayo. Bawanya mana? Mau? Coba duduk. Aduh, ada yang ketuci. Mana dong ada dupa? Kayaknya mamanya mau minta dupa sama mamanya. Udah ada. Mau cari mamanya dulu, Dek. Pak. Ntar dulu. Ayo kita bikin gini dulu. Kita tutup dulu layangannya. Awas, jangan sini kita. Mau ditutup nggak layangannya jadi? Jangan bolong. Jangan situ lagi jangan. Bolong dah. Diam. Nah, jangan ditekan. Diam, jangan bapak nangis. Diam, mau dari layangannya apa nak? Pak, bawa layangannya. Cepat, orang mau coba om. Oh, kakinya temennya, stop. Diam. Minggir dong, Gyan. Masuk, tekan depong ini, lihat. Oke, kita lanjut.
talinya. Hah? Kita naikkan layangan yuk. Ayo, ini. Belum bajunya. Tuh 2, 3 lepas deh. Wah, operasi. Lari aja, lari. Tarik layangannya, lari. Wih, shot. Oh. Dah, tarik yuk. 1, 2, 3, tarik. Lari situ. Dah, lari. Lari. Padahal tadi mau naik ya, gara-gara patah.